Kamusta ka? Buti naman ah. Parang envelope. Saan na yun? Never.